kahtlemata on Viimsi kõige mõnusam koht elamiseks. See on pealinna lähedal ja kuna mind teeb meri alati rahulikuks ja rahustab, siis Viimsi on ju poolsaar ja meri on ümber ringi, sellepärast ongi mõnus. Ja meil on siin ka kõik olemas, nii et ega siit väga vaja ära minna üldse ei ole. Vahel peab linnas mingid asju ajama, aga tegelikult on meil siin koolid, meil on siin lasteaiad, meil on siin kaubandust näpuotsaga ja meil on siin ka kino näiteks, meil on siin teater. Ühesõnaga Viimsis ei ole, Viimsis nagu väga palju puudusi ja sadamat oleks vaja ainult.